สบายดี Welcome to Lao 101 channel, the channel that will help you learn Lao by yourself. And today I'm talking about the series called Squid Game. I think everyone probably know about this one, very popular at the moment. มื้อนี้อยากมาสวนล้มลิ้นเกี่ยวกับซีรีส์ Squid Game ซึ่งเป็นซีรีส์เกาหลีที่ดังหลายในช่วงนี้มื้อนี้ today อยากมาสวนล้มลิ้นอยาก means want and then สวนล้มลิ้นสวนล้ม means to persuade or let when you ask the word สวน is kind of asking someone to do something สวนล้มลิ้น means chit chat มาสวนล้มลิ้นเกี่ยวกับ about series is like a series Squid Game ซึ่ง this word mean which ซึ่งเป็นซีรีส์เกาหลี means Korea a Korea series ที่ดังหลายดัง means popular or famous ที่ดังหลายในช่วงนี้ during this time มื้อนี้อยากมาสวนล้มลิ้นเกี่ยวกับซีรีส์ Squid Game ซึ่งเป็นซีรีส์เกาหลีที่ดังหลายในช่วงนี้วินาทีนี้ in this second it's like minute second วินาทีชั่วโมงนี้ this hour วินาทีนี้ชั่วโมงนี้บ่มีไผบ่เว้าถึง Squid Game บ่มีไผ no one not talking about เว้าถึง means talking about Squid Game so in this second in this hour there is no one not talking about Squid Game วินาทีนี้ชั่วโมงนี้บ่มีไผบ่เว้าถึง Squid Game ถ้าบ่ได้เบิ่งซีรีส์นี้ล้มกับหมู่บ่ฮู้เรื่องเด้อthis one is like if you not watch this series you may not talk with your friends or it's like a when people are having a talk of the town but then when they are in the conversation and you wouldn't know what they're talking about บ่ฮู้เรื่อง means story บ่ฮู้ means you don't know about the story that your friends talking about ถ้าบ่ได้เบิ่งซีรีส์นี้ล้มกับหมู่บ่ฮู้เรื่องเด้อOkay, let's repeat again วินาทีนี้ชั่วโมงนี้บ่มีไผบ่เว้าถึง Squid Game ถ้าบ่ได้เบิ่งซีรีส์นี้ล้มกับหมู่บ่ฮู้เรื่องเด้อปกติ usually ข้อยบ่มักเบิ่งซีรีส์หรือหนังโหดๆ I don't like watching series บ่มัก means don't like เบิ่ง means to watch เบิ่งซีรีส์ข้อยบ่มักเบิ่งซีรีส์I don't like watching series or หรือ or หนังโหดๆหนัง means movie โหด means thriller or it's like a cruel so I don't like watching cruel movie แบบมีเลือดสาดกระเด็นแบบมีเลือด like having แบบมีแบบ is like a type มีเลือด means blood oh I can't write D here BLOD blood so แบบมีเลือดสาดกระเด็น this word means like splashing so I don't like watching the movie the cruel movie like having the splashing of blood like this แบบนี้ like this ปกติข้อยบ่มักเบิ่งซีรีส์หรือหนังโหดๆแบบมีเลือดสาดกระเด็นแบบนี้ข้อยเบิ่งย้อนลูกข้อยสวนเบิ่งนำกัน I watch because my son ลูกข้อย means my kid it doesn't specify the gender or anything but it's actually my older son สวนเบิ่งนำกัน so ask me to watch together สวนเบิ่งนำกันข้อยเบิ่งย้อนลูกข้อยสวนเบิ่งนำกัน
ปกติข่อยบ่มักเบิ่งซีรีส์หรือหนังโหดๆแบบมีเลือดสาดกระเด็นแบบนี้ข่อยเบิ่งย้อนลูกข่อยชวนเบิ่งนำกันลูกข่อยเบิ่งบ่จบ My son can't finish it เบิ่งบ่จบเบิ่ง means watch บ่จบ not complete ลูกข่อยเบิ่งบ่จบแต่ข่อยเบิ่งจบ but I watch and finish it ภายใน2มื้อภายใน2มื้อ within 2 days 2มื้อ means day แต่ข่อยเบิ่งจบภายใน2มื้อ Squid Game เป็นซีรีส์เกี่ยวกับการเล่นเกม Squid Game is a series about playing game เพื่อเอาชีวิตรอด for being survival ชีวิต means life รอด means to survive so ชีวิตรอด means being survive และการชิงเงินรางวัล and winning the prize รางวัล means prize เงิน means money เงินรางวัล ชิง means to compete so การชิงเงินรางวัลมหาศาล so มหาศาล means huge so it's like a huge sum of money as a prize Squid Game เป็นซีรีส์เกี่ยวกับการเล่นเกมเพื่อเอาชีวิตรอดและการชิงเงินรางวัลมหาศาลความน่าสนใจ The interesting point of this story แม่นการเลือกใช้เกมลิ้น is the options the choice การเลือกมันis choose เลือกใช้เกม choose the game to play that is children's game ที่เป็นเกมเด็กน้อยเกมเด็กน้อย children's game แต่ถ้าลิ้นแพ้ but if you play and lose แต่ถ้าลิ้นแพ้แม่นตาย is like so if you play and lose you die ความน่าสนใจแม่นการเลือกใช้เกมลิ้นที่เป็นเกมเด็กน้อยแต่ถ้าลิ้นแพ้แม่นตายคนที่เข้ามาลิ้น the person คนที่เข้ามาลิ้น the person who come to play ที่เข้ามาลิ้นส่วนหลาย mostly or majority เป็นคนที่มีปัญหาare the person who has problem ปัญหา means problem ปัญหาด้านการเงินปัญหาด้านการเงิน means financial so the financial problem และ and กำลังพยายาม and are trying กำลัง means the present continuous word พยายาม means to try หาทาง means to find a way try to find a way เอาตัวรอด means to being survive in the society ในสังคม means society คนที่เข้ามาลิ้นส่วนหลายเป็นคนที่มีปัญหาด้านการเงินและกำลังพยายามหาทางเอาตัวรอดในสังคมเนื้อเรื่อง so the plot of the story ค่อนข้าง means is more likely ค่อนข้างมีเนื้อหาหุนแหงเนื้อหา means the content so the plot of the story tend to have so ค่อนข้าง yeah the word can be tend to have the content about violence หุนแหง means violence เนื้อเรื่องค่อนข้างมีเนื้อหาหุนแหงแต่เต็มไปด้วยการสะท้อนปมชีวิต but full of เต็มไปด้วย but full of the reflection of life problem so ปมชีวิต means like a ชีวิต means life so it's like a clot in a tie right so they have the problem that's tied up in their life ปมชีวิตที่พ่ายแพ้ means loser so it's like a loser of people who are having a problem and being a loser ของตัวละคร means the character so
in this sentence it's like the content is violence but it's reflected the problem of the life as a loser of each character ตัวละครที่พาให้ต้องเข้ามาเล่นเกมนี้ that makes them ที่พาให้ that makes them เข้ามาเล่นเกมนี้เข้ามา come to play this game เช่นนักการเงินที่มีหนี้ so the financial advisor who has a debt หนี้ที่มีหนี้ some people say หนี้สิน so the debt นักการเงินที่มีหนี้สินผู้ชายที่ล้มเหลวทางด้านการเงินผู้ชาย a man ล้มเหลว this word here means failure ทางด้านการเงิน financial failure หญิงสาวอพยพ means refugee สาวอพยพ the woman who are refugee from North Korea จากเกาหลีเหนือ so the female character แรงงานต่างดาว so alien worker การเลือกเข้าไปเล่นเกมของทุกคน so when they choose to come to play the game for everyone แมนรูปแบบหนึ่ง is a form of การดิ้นรน means to thrive ของคนในสังคมis the thriving of people in the society ของคนในสังคม society ที่หมดหวัง ความหวัง means hope หมด mean to finish or depleted so it's a form of the thriving of the people who lost their hope in life การเลือกเข้าไปเล่นเกมของทุกคนแม่นรูปแบบหนึ่งของการดิ้นรนของคนในสังคมที่หมดหวังฉากหรือตอนที่ค่อยมักในซีรีส์นี้ฉาก means scene the scene ตอน means episode ฉากหรือตอนที่ค่อยมักในซีรีส์นี้แม่นตอนที่เล่นเกมมักบี is a marble so it's in the marble game เพราะทำ it because firstly the player pull in the player จะต้องหาคู่เล่น must have the match the player together คู่เล่น คู่ means a pair so this game they were working in pair และส่วนหลาย and mostly or majority ส่วนหลายผู้ที่เข้าทีมน้ำกัน the person who become the team จะเลือกผู้ที่ตัวเองมัก they will choose the person that they like most or หรือเชื่อใจ means to trust ที่สุด means the most so in this scene the people who choose to play the game the marble game they have to choose the person who they trust most and they have to find a pair to play right and then mostly they will choose the person who they like or they trust most okay let's read again ฉากหรือตอนที่ค่อยมักในซีรีส์นี้แม่นตอนที่เล่นเกมมักบีเพราะทำอิฐผู้เล่นจะต้องหาคู่เล่นและส่วนหลายผู้ที่เข้าทีมน้ำกันจะเลือกผู้ที่ตัวเองมักหรือเชื่อใจหลายที่สุดแต่ว่าต้องมีผู้หนึ่งที่ต้องไป but must have ต้องมี must have ผู้หนึ่ง one that must go so it actually that one of the player have to be gone มันสะท้อนให้เห็นภาพ it can reflect the pictures of the true natures of people เห็นภาพที่แท้จริงของคนแท้จริง is the truth ของคน means of the people แท้จริงของคนที่ต้องเลือกระหว่าง that they have to choose between ต้อง mean must เลือก to choose between ระหว่างที่ต้องเลือกระหว่างการเอาตัวรอด
the survival between being survival their own survival ของตนเองการเอาตัวรอดของตนเอง to choose their own survival and have to choose with ต้องแลกกับแลก means exchange so they have to choose between being survival that exchange with the ความซื่อสัตย์ man trustworthy or to trust each other ความซื่อสัตย์ the trust friendship มิตรภาพและความเห็นแก่ตัวis selfishness so เห็นแก่ตัว means selfish so yeah different players they have to beat one another and then sometimes they have to cheat and they have to cut their friendship. I wouldn't spoil but I feel really touched about this movie at when the pair, the girls pair, and one of the girls said that I will do anything to make you win this game, and then she finally just give up the game. And but between that they learn about each other. That's kind of like really touch scene for me. Okay, the last sentence here. ค่อยจะบ่สปอยหลายกว่านี้ I wouldn't spoil more than this หลายกว่า means more than this หลายกว่านี้นี่ this เจ้าต้องไปเบิ่งเอง you must go and watch by yourself ค่อยจะบ่สปอยหลายกว่านี้ เจ้าต้องไปเบิ่งเอง That's the end of the Love 101 today. I couldn't say anything more. Thanks for watching. If you like this kind of content of learning Lao, and then yeah, today I just didn't put any English word or translation, but I just verbally talk about it. Just give me the feedback if you like the any feedback. I don't know. Just feel like I want to talk about this movie and then just put on the loud context and then just talk along and get you read the text and translate it along the way. I don't know if this style would match, and then let's see. And until next time that I will do another one. Okay, have a good night. Bye bye.